Sjáuði lestina? Já, ég sé það. Nanna talaði jólasveininn, já. Jæja, þá eru allir komnir hérna á McDonalds. Allir tilbúnir? Já. Nú, gósi. Pabbi var að fá sér að borða líka. Jæja, þá erum við búin að borða. Það er bara að pakka sendur. Þannig að ég ætla að henda þessu rusli hérna. Jæja. Þú ert að ganga betur frá. Ég hef gleymt jólasveina húfunni minni. Gleymdur jólasveina húfunni inn í bílinn. Krakkarnir eru búin að hafa skipt. Hvað er það? Talaðu við jólasveininn? Já! Vá! Hvað heitir? Hann talaði við hundaskellu. Ég er búinn að vera að leita þeim, sko. Ég fann pólstjörnina en ég hef ekki séð halastjörnina. Ekki fyrir núna. Það ekki? Það ekki sem ég leitaði. Nei, sæll og blessa. Hann heitir Kári. Sæll og blessa. Kári, hvað segir þú bak? Já, hún dansa þess og komdur það ekki. Alveg að dansa, jóla dansa og syngja jóla lög og svona. Það ekki? Hvað? Jó, það er svo flöð. Hann er bara hann. Eru þið búin að tala við hann, jólasveinana? Jólasveinana, hvað heitir þú? Þetta er einn að tala við hann. Jú, bankaði svona í hann. Hvað heitir þú? Já, sælum við þessu, ég heiti Kolbrún. Kolbrún. Og þetta er gluggagæðir. Það er á öðvum. Þetta ég hefði þetta er húið til kom. Ég er ekki svona lítinn, þetta segja það. Ég er ekki svona lítinn. Hann er lítinn. Nú er að koma kvöld og jólaævintýri mikla er að kvöldi komið. Þetta er að vera búið.
Og er þetta ekki bara búið að vera gott hjá okkur? Já, þetta er fjórða árið okkar. Já, takk að þér fyrir, þetta er búið að vera mjög gott sko. Já.